Hello family members khan, sobse age Isor ke bishi dhanyabad dia ase. Isor para aji laga din te hoile bi, 6 din laga bitor te hoile bi, ami khan alag alag nijor nijor laga kam te hi alag alag birai thaka homai te hoile bi, ami khan sob laga opor te bi hohai kuri kena aji laga din bi ponchai dia Isor ke bishi dhanyabad dia ase. Aro aji bi moi aji laga vlog bi alop banai dibole ase. Etu ki ase koile ami khan yate Sunday school khan dangor wala khan toh taikhan ke graduation dibole ase. Etu karne hi etu laga vlog bi alop loi kena hi apni khan ke update kuri dibole ase. Etu karne morom para hi first to last tak sai dibi de. Koina etu apni khan ke hi morom mangi dia ase. Aro biswas ase, akha ase, ami laga family members khan bi sob bi bhal ase koina hi moi akha kuri ase de. Etu nishina hi kiman jon para etu moi laga video etu sai ase, apni khan morom para hi video te half half nasai kena hi full tak sai dibi de koina etu apni khan ke morom mangi dia ase. Aro moi apni khan para support kuri kena aro uthi jai nishina aro bi watch time tu hi lagi ase, apni khan laga views tu lagi ase. Etu karne hi morom kuri kena hi moi laga video tu moi update kurise koile last tak sai dibi de koina etu apni khan ke morom mangi dia ase. Aro moi etia video tu apni khan ke update kuri thakibo, apni khan sai thakibi, nohona next video tu log kuribo. Good morning to you all. All glory to our living God. Respected pastor, our graduation speaker, CSA superintendent, teachers, parents, and all my fellow friends. As I stand here today, I am filled with a mix of emotions, excitement, and a touch of sadness. It's hard to believe that Firstly, I want to give to God for this wonderful time of fellowship. Respected pastor, our graduation speaker, Madam Hepeli, CSA superintendent, teachers, parents, and all my dear fellow friends, greetings to you all in Christ's name. Dear sinners, as we gather here today, our heart Conferring of certificates time dia ase. Certificate to nidia age te hi ekta duita kotha. Tai studies complete howa pichete hi tai engineer kuribole tai laga aim in life tu ase. Miss Simoyate. Tai bi designer nohole toh professor hi kuribole bhabna kuri ase. Miss Haisengka. Soloken. Tai toh army te jabo. Miss have the light of life," koise. Jisu Krista para koise, "Moi etu dunia la ujala ase. Kun hi moi laga piche kure, tai toh etia toh andhera te nathake hui jaise. Hoile bi jiban laga ujala toh tai pai jaise." Ena koa ase de. Moi la preach kura time te, "Jesus is the light of the world," koise na, tai la interpreter toh. Jisu Krista toh etu dunia la torch light ase koise na, moikhan sob jane. But moi aji morning koi thaka, ami khan koi thaka toh etu torch light tu nohoi. Hoile bi, Isor para aha la light etu hi koi ase ami khan. Etu light tu ki ase koile tu, etu tu Isor para aha la light ase. Etu tu saman ekta ami khan banai kena ujala kuri dibo. Ami khan banabo lage, ena nohoi. Hoile bi etu light tu ami khan ketia Jisu Krista laga piche hui jai, Jisu Krista laga bacha hui jai, tate para hi etu light tu pai de.